Республикӑри социаллӑ тытӑмра ӗҫлекенсем уява пухӑнчӗҫ. Чылай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа тӑрӑшакансене республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев наградӑсем парса чысларӗ. Социаллӑ тытӑмра тӑрӑшакансем кунсерен пархатарлӑ ӗҫ тӑваҫҫӗ, ҫынсене пулӑшу кӳрессипе тимлеҫҫӗ. Хӑйсен пурнӑҫӗнчи йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр ыттисене тӗрев парасси вӗсен тивӗҫӗ. Социаллӑ хӳтлӗх тытӑмӗ иртнӗ ӗмӗрӗн 80-мӗш ҫулӗсенче аталанма пуҫланӑ. Реабилитаци центрӗсем, интернатсем уҫӑлнӑ. Унсӑр пуҫне тивӗҫлӗ канури пӗччен пурӑнакансене киле пырса пулӑшас ӗҫе йӗркеленӗ. Уява пухӑннисене республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Социаллӑ тытӑмра ӗҫе чунпа парӑннӑ ҫынсем тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсем ҫын нушине ӑнланса май ҫитнӗ таран пулӑшма хатӗр, терӗ вӑл. Чи тӑрӑшуллисене патшалӑх наградисем парса чысларӗ. Ҫӗрпӳри халӑха социаллӑ пулӑшу кӳрекен центрта Алена Смирнова 23-мӗш ҫул вӑй хурать. Кунсерен чылай ҫына усӑ кӳретпӗр, тет вӑл. Кама больницӑна хумалла, кама интерната вырнаҫтармалла, кама апат-ҫимӗҫ хӑвӑрт илсе килсе памалла. Юлашки вӑхӑтра питӗ пӑшӑрхантарать ашшӗ-амӑшсене пӑхманни, ватӑ ҫынсене, инкеке лекекен ҫынсене тӑван ҫынсем пӑхманни. Паянхи кун вӑл ыйту темшӗн аталансах пырать. Пирӗн пек ҫынсем вӗсен ҫумӗнче пулни вӗсене ҫӑмӑлрах, ӑшӑрах, вӗсене кӑмӑллӑ. Хисеплӗ ята ҫавӑн пекех Хӗрлӗ Чутай районӗнчи социаллӑ пулӑшу центрӗнчи пай ертӳҫи Вера Ярабаева та тивӗҫрӗ. Ҫемьесем тӑнӑҫлӑхра, ытлӑ-ҫитлӗ пурӑнччӑр тесе тимлет вӑл. Сахал тупӑшлӑ ҫемьесемпе те эпир тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр. Вӗсене тӗрлӗ пособисемпе тивӗҫтерме тӑрӑшатпӑр, субсидисем те туса паратпӑр. Вӗсем патне киле кайса ҫӳретпӗр, вӗсемпе калаҫатпӑр. Йывӑр самантра вӗсене тӗрлӗ сӗнӳсем пама тӑрӑшатпӑр. Пирӗн районта виҫӗ вӑрҫӑ участникӗ, 165 тыл ӗҫченӗ тата 46 салтак арӑмӗ пурӑнать. Эпир Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн вӗсем патне киле каятпӑр, вӗсем пурнӑҫ мӗнле пурӑннине тӗрӗслетпӗр. Шупашкарта халӑха социаллӑ пулӑшу кӳрекен комплекслӑ центрта улттӑмӗш ҫул Экспресс асанне проект пурнӑҫланать. Паянхи куна тивӗҫлӗ канури тӑхӑрвуна яхӑн хӗрарӑм 127 ҫемьене усӑ кӳнӗ. Ашшӗ-амӑшӗн вӑхӑт ҫитеймен чухне вӗсем ачасене шкула леҫеҫҫӗ е садике кайса илеҫҫӗ, тӗрлӗ енпе пулӑшаҫҫӗ. Ҫак пуҫару Чи лайӑх проект номинацире ҫӗнтернӗ. Сӑмах май, кун пек программа Раҫҫейре унччен пулман. Халь чылай регион чӑвашсенчен тӗслӗх илет. Пӗрмай ӗҫлекеннисем пирӗн 52 экспресс асанне. Экспресс асаннесем тӑван асаннесенчен те тӑван пулса тӑч нумай ҫемьесенче. Чӑнах та, иртнинче каласа параҫҫӗ ҫав ачасем киле пыма пуҫларӗҫ теҫҫӗ асанне тесе. Сайт ҫинче те пур. Информаци нумай вӑл ҫав проект пирки вара тепӗр чухне шӑнкӑравласа интересленеҫҫӗ. Мӗнрен пуҫламалла, мӗнле ӗҫлемелле тесе. Халӑха социаллӑ пулӑшу кӳрекен тытӑмра тӑрӑшакансене профессие, ҫынсене юратни пӗрлештерет. Уява пухӑннисем ура ҫине тӑрса хӑйсен гимнне шӑрантарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Михаил Солин.